เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยเหี้ยแผนอะไรวะหน้าโอ้ Ladies and gentlemen, it is time to see DRX face off อ้าว PRX อย่างนี้ไม่ได้เจอดิถ้าเบนลงแสดงว่าไม่ได้เจอซัมติงครับใช่ไหมปกติเขาจะสลับกับเบน That he is. We'll see how he is going in today with something in the roster. This is going to be the first thing that we get to see them playing alongside each other. Now, previously, ยิงสำรอง matchup, but with Boxy 9 in the mix. เฮ้ย Buzz going to be coming out here, flexing over. We've seen him playing. เฮียมันเอาจริงสำรอง Initiator, whatnot, โอ้ as of late. จบละ Now that he is แพ้ละ not being put on นี่แพ้ละ set, so I'm expecting to see some KO. เฮียแม่งเอาไอ้เจกูไปได้ไงวะ Stacks and divide. Just happy to be here, but I actually like that. นี่จริงอย่างโหด Stacks and divide in some ways. ว่าจริงเนี่ยโหดสุดในเกมนะในโซนนี้ละน้องเลิฟกู Yeah, a couple of guys that have been around for a long time. I think, you know, when it comes down to some of those really tough rounds, you've got to rely on some of those players. ลิงก์นี้โอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเก็บไปดู YouTube Absolutely has been กดไลค์เลย in a bunch of their most recent matchups. It's Forsaken going to do a little fist bump. RB's a little bit confused, but we'll see เจไม่อยู่ how that matchup goes as well. ไหนเจกูไม่มีแล้วดิแม่แล้วอาบีมาส่งผมรอเลยดิมึงเยี่ยมาหล่อเลยดิมึง Very aggressive style that they haven't backed off. ไม่ถือมีดมึงตายนะ They've leaned into it. Where DRX, as you were saying earlier, Paper Thin, a little bit more methodical. This should be a fun one to start. ไม่ถือมีดอ่ะ DRX pushing over here into A. It's going to have to be a retake from PRX if they're going to be able to recover. ไม่ฟังไง Execute here, just taking out the solo defender of Divide. Little bit of damage done via utility. Now the plant does come down. Smokes are going to delay things a bit here for Paper X. Door broken down. Pretty well defended by DRX. They're able to cover this. โอ้ยเฮียแฟนโคตรสวยครับไมฟริกเฮ้ยไปไหนเฮ้ยมาโกเฮ้ยไอเชี่ยมาโกวัตเพย์โอ้มาโกวิได้ไงอ่ะ The crossfires here are so good, but Benkai in the drop down gets โอ้โห one. มาโกเล่นฉลาดจัด มึงเห็นไหม But DRX again, you know, they set up these เฮียมันคอลำบากนะเว้ยกูบอกให้ You know, we see it time and time again that they're really difficult to beat. A two-stack here for Foxy. Foxy in a อุ้ย very วัตแฟด good โอ้ position, and โห Foxy obliterates. โอ้โห Beautifully done. He's gonna get the ace. ดอนเค้ก Only ดอนเค้ก player left is กดไป4 Obviously, if there's one player you'd want to be afraid of, โบนัสเรามีมีดสวยแล้วมึง but I think ซัมติง the writing is on the wall. This looks like it's เรีย gonna บ be ร้อยฮะไปเล็ก an easy แน่ round 2-0 two ว่ะ here for ภาพนี้ DRX. Yeah, you're precisely right. Yeah, With the he's sheriff also- in his he's hands, also- he can certainly still do some damage. Now, we do have Buzz for DRX, spotting him out from the side, going to get the มีมีด cleanup. ลาโบนัสนี่คืออันตรายมากๆครับ For DRX, but ult available so far. นะครับ He got 4 kills in that previous round to really เฮ้ยขอบคุณครับ set โดนัท himself up nicely. And yeah, I mean, again, DRX is going to take their time. They still have a couple bulldogs. We've 3 seen 2 in the 1แฟด past that they could really do a lot of อุ้ย damage อุ้ยแล้วไม่ with ส those น guns, plus with อุ้ย Foxy, วัตเพย์วัตเพย์แล้วอุ้ยไม่ทันตั้งตัวอุ้ยงงอุ้ยอะไร All shots. โอ้โห He recovers immediately now going in. เฮ้ยแม่ง As it looks like DRX is starting to clean up. That was fast and efficient there. Foxy kind of able to sneak in the back lines through the window, วัตเพย์วะ catching PRX really off ชิมัน guard. เก่งว่ะ And then the other members of DRX right there to clean things up. This is already looking a little คือ bit มันบีบเว้ยมันบีบ shaky and worrisome คือมันฉลาดถ้าไปทางเนี้ย for PRX. ถ้ามันไปทางเนี้ย Something, of course, มันก็แค่ฝั่งนู้นก็แค่มอง2ทางเว้ย gonna have to save at this point. There's เอ not เมน much มี left ควัน in มี this ไฟอะไรเงี้ยหรืออะไรสักอย่างนี่แม่งไปนี่3ทาง แล้วมีควันโอเมนตรงนี้เชื่อแม่งเก่งว่ะ No doubt. I mean, this แล้ว is ฟ็อกซี่แม่งตามแผนจัด kind อะ of the DRX you expect in a way คือ where มันเห็นไอ้ตัวนั้น it's โดนแฟลช methodical, แต่ก็ไม่ไปครับ it's smart, and เหมือน a เดิน big เดินบีบ change พื้นที่ that เอา we've พื้น seen ที่ from DRX กินพื้นที่ versus Foxy 9. อุ้ยคม Ooh, Benkai at least gonna take out Foxy. That's Hey, man, okay คม though. จริง You know, like you have guns to spare here as DRX because you came into this round on the light buy. So you can go hunting a little bit, but. What I want to say is, in the making, it seems you can see why DRX really favored him. An early push out, and it just completely มั่วละ demolished มั่วละ by DRX. ซัมติงมั่วละ Something ซัมติงมั่วละกูว่ามั่วเสงแล้วว่ะ But that could be a double-edged sword, and we're already seeing that happen. กูว่ามั่วเสงแล้วว่ะ You know, completely lost control of A. That being said, they didn't push into A. They decided to seesaw back over here. It looks like they're going to try to take some picks. ว่าอเล็กต่อยไม้พังไปแล้วมั้งเนี่ยเฮีย Has not เฮ้ยขอบคุณครับ since that ซิน attack เนอร์ over on A. Yeah, I mean, I think, you know, in DRX's mind, based on what you saw, ไอ้เหี้ยเลยพอร์ตไม่ได้เนี่ย where they all forced เครื่องกดปุ่มพอร์ตพังไปแล้วครับ
ไม่แต่ก็คู่แข่งที่เจออะไอ้เหี้ยซัมติงก็ไม่ได้ห่างอะไรไปจาก DRX หรอกบอกให้บอกมันไม่ได้ขนาดนั้นมันเก่งแต่มันไม่ได้ฉีกDRX แน่นอน DRX นี่ดูอุ้ยโอ้เก่งเฮ้ยได้อยู่นะขออีกตัวนึงเฮ้ยโอ้สวยว่ะเจสันดีอ่ะได้ลุ้นเลยกลับมาได้ลุ้นเลยเฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยโกะไปไหนนะไอ้โกะไปแล้วไอ้โกะไปอีกแล้วอุ้ยนี่ไงอะไรที่ซัมติงทำได้ไอ้นี่ก็ทำได้เฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยพลิกเป็นแหลงของเขิงไม่ใช้นี่เฮ้ยทำไมพลิกสดจังอะโอ้โดนแฟดโอ้ย What the fuck Beautiful defense right now. I was shocked too, man. I thought they had him. I mean, they had the spot from the Sova utility, so I thought Devi was dead to rights, but somehow through the smoke finds that kill. Nice piece of work for him. แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่แวนดอลด้วยนะเว้ยไม่เห็นเส้นนะเว้ยวิตำแหน่งเจสันโคตรดีไอ้เหี้ยต้องชมตำแหน่งเจสันว่าตอนเนี้ยอ้าวเริ่มไม่ดีละอุ้ยแต่ดันเร็วฝั่งนู้นไม่รู้ไม่ทันได้ตั้งตัวเอาล่ะอุ้ยเฮ้ยอะไรอะบัสไอ้บัสดูอะไรอะโอ้ยบัสยิงศพด้วยเป็นไงThey're going to come in here with the plan. This is going to be an extremely difficult retake. I mean, Mind Freak's going to have to hit a crazy good shot. Gets a little bit of damage. มันสกิดไปเม็ดแรกเข้าหัวแต่ดีฮะ Mind Freak ก็คมอยู่แล้วดาวัยไม่ใช่ดาวัยนี่เบนใครเบนสแต็กกระโดดดูให้เพื่อน Mako now lurking just towards Wine. Going to try to ease up into A. The door is not ครบแล้วเห็นครบแล้วครับอุ้ยมาโกตายหนึ่งWe have a very low HP Mind Freak just around the corner, and he connects that shot. เฮ้ยเอ้า And now it's just a 1-versus-1. This could be the moment that PRX could turn this around. โอ้โหเหลือ Good recognition here. เฮ้ยอะไรอ่ะ All right, we've got หลบโดนทั้งคู่ครับหลบโดนทั้งคู่ coming in here to check, and they do actually spot the killjoy. DRX was at A. They've อุ้ยแฟด to B. It does look like they're going to commit to B. สองแฟดอุ้ยไปแล้วลันอุ้ย Coming in immediately into Boathouse. อุ้ยสวยฟอร์ตเคนฟอร์ตเคนแบกจัด There's a couple kills on the backside there. Forsaken with the Odin, able to lock things down here from Alley. They're going for the res. They get it. Forsaken spams it right back down. Good timing there. Watching his kill feed. All right. Looks like this is going to be the round. PRX, they finally got that first win. They're going to come now into mid. Now B is very light on the defense. แบบไม่ต้องใช้ของอ่ะ It's actually just Bankai hanging back over here, but it seems like they might try to spring a move over into tree. ยิงWe've got the Omen Cloud set up over here, and they're going to rush in. Oh, Forsaken just holding it down. Oh my God, he's just firing in between the silhouettes. Forsaken drops another, but Buzz fights ของดีจัดอ่ะเอาแล้วซัมติงมาแล้วซัมติงขอโชว์ซัมติงวาร์ป Yeah, Mako gets one, but can't find another. Really well coordinated here for PRX. All of their ults available. Almost the same thing for DRX, other than Stack's ult, which had been popped a couple rounds ago. ใครวะเอ็ดดาไว Really interesting fight. เหี้ยรอนตอนนั้นไม่ได้ถือมีดตายเลยถือปืน Here's something once again, right up around the corner. Going to try to get a pick, takes the turret out and retreats. It's going to be a slow round from here on out. แต่มันดูเร็วๆนะซัมติงอ่ะดูแบบคล่องแคล่วว่องไวนะ PRX has actually pumped the brakes a little bit, not poking out, ล็อก taking ดิ their time. ดูแบบว่าสไตล์เจ็ต Both ดิ sides basically making each other burn through a little bit of utility to try to find an opening. Yeah, I like what you're saying because it's what I wanted to see from PRX here because they were a little too aggressive in those early rounds. เหี้ยแฟดตรงนี้ตลอด They're letting DRX come to them and they're just mowing them down. I mean, the shorty here for something. Forsaken still with his Odin. Even while flashed, he's still got the angle on Buzz. Here comes DRX. All right, trying to connect that Hunter's Fury. Some shots fired. Mako takes him out. เฮ้ยโกะมาจากไหนโกะมาจากเมนเหรอวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยตรงนี้อะไรวะตรงนี้คือเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ดูไม่รู้เรื่องเลย Looking for a shot. Omen Cloud comes down. Oh, good shot there by Mako to shut that out.
เฮ้ยอะไร I like that. Yeah. อะไรครับ ดูโกะดูพวกนี้เล่นดิโคตรเนี้ยบ Oh, นี่ yeah. เฮ้ยมันโดดได้แค่นี้เหรอวะเบนมันใกล้จังอะ Might be, นิดหน่อย Good news is they เฮ้ย with that Oi, Foxy in the back. what a play. He's gonna push Oi. right away. Oi. Certainly DRX heard it. บอลเพย์บอล funny moment. Came comes in there with the jet dash, but then his อะไรก่อน shoots him out. อันนี้อะไร Takes out another. ไอ้เหี้ย Numbers are already thinning out here for PRX. รั่วเลยว่ะ Roll into B with a sight plant. แดกแฟดไปอะไรเหี้ยหัวหลุด Seeing if they can get any picks, but for the most part, mid's been empty. There's going to be an opportunity now. โอ้ย It just doesn't get those shots to connect. โอ้โหมาฟีเพื่อน Trades one out before he's taken down, but the RB checking tree to make sure that their flanks are clear. As it looks like this is going to be a B crunch here for the side of DRX. With that smoke coming down, the door broken down, certainly they are going for it. Yeah, we see Foxy 9 sliding in. We've got 2 in back at Boathouse right now. Foxy just waiting patiently. Does get the first kill and the second. เหี้ยแม่งโหดว่ะมันใช่แม่งโหดจริง Crazy, man. I mean, of course it is a weaker buy คือ here เจงมันโหดเว้ย for เฮ้ยไอ้เหี้ยโกะเอาแยะไอ้โกะเอาแยะ clean. ไอ้โกะนี่ชอบนักอะบีเมนเนี่ย There's no way ตรง they เนี้ย can retake this. เนี่ยคือพื้นที่มันเวลาตีบีอะ Far away from any ต้องตีบีเมนก่อน Dash either, so Right, to make ที่ it ของไอ้ worse, โกะ you know. He's going to come in. Maybe there is an opening. Got Buzz here. เอ้ยอะไรซัมติงอะไรพี่ว่าซัมติงมันปล่อยเสียงเยอะไปว่ะ Obviously, this is probably going to be a loss, but if you can even just get a kill or two. Uh-oh, from behind. Buzz gets that kill. Quiet ending. เหี้ย Round 10 there. ไอ้บัตได้ฆ่าเฉยไอ้เหี้ยมันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงรู้ไหมไอ้บัตยืนอยู่เนี่ย เนี่ยแล้วเพื่อนคอนแทคจากมินิแมปอะไอ้เหี้ยบัตยิงตามมินิแมป Let's see how they do as we go into round 11, because they need, you know, if they can even Yeah, do they? 4 to 8, maybe they can try to recover in the second half. Yeah, for sure. I mean, you got to feel like PRX is เห็นในมินิ more แมปปุ๊บ comfortable ผ่า on น the เป้าไป attacker ยิง side pretty much most of the time. So certainly, if they can stabilize these last 2 rounds, I mean, the problem now is that DRX has been sitting on คือ all มัน because they haven't needed to use them. They've been เซน winning เกม fights อะ early on the เซน entry. เกม They've อะ been, ความเคย busting ชิน down doors without much โอ้ย resistance. แย่ This บัต time แม่ง they เก่ง are going to commit the lockdown early. There is no more Hunter's Fury for Ben Kai. There is no utility to speak of here. Sight is going to be free for DRX for now. PRX starting to line up for their retake. Yeah, it's all going to be about this retake now. We see Stacks has planted. And so the question is going to be, how can they actually deal this? We've got the counter lockdown now. โอ้ฟ็อกซี่ยิงนานจัด Headshot there. Stacks under a lot of pressure. เฮ้ยเอาอะไรอะ They're doing it. PRX is Oh. starting to get this retake. วอตอรีเทควะ Yeah, there's just nothing that they can do. เอา5ฟอร์เรด From Divide takes Stacks out. Didn't drop a gun. See Bankai here. ฟ็อกซี่ยิงนานนะครับตัวแรก There's something left over, but a flawless victory in a big moment here, in a much needed, at least start to a turnaround here for PRX. Yeah, certainly. I mean, I think it's just them this time being more patient and like being more disciplined with checking their angles and things like that. Like, นี่มันต้องโดดอย่างนี้นี่มันต้องโดดอย่างนี้ jumping into the site, they got 3 people looking at มัน hell ไอ้เบน after the backside ไอ้ of เบนโดด generators เมื่อกี้ clear. So this is just like อ่ะ better discipline. ไอ้ซัมติงนี่มันเล่นลุก Not as wild, ยุก not ยิก a ยุกยิกดีว่ะ filter กูชอบ as sometimes we're used to seeing มึ from งเห็น them. มูฟเมนต์มันไหมเมื่อกี้ of course, เพื่อนยังไม่กล้าเดินออกไปเลยสัตว์ Yeah, so hype, so cool to see that crowd out there. Shout outs to you guys. It's okay, great. PRX gets เฮ้ย the win. มาอีกแล้ว Third win, I should say, but โอ้ย a little bit. We're almost into เฮียแผนอะไรวะหน้า strong closer. They are well equipped with util and weaponry. Right now, DRX isn't really. เฮียโคตรบ้าโคตรบ้าอเล็กจัดให้ They're going to send the drone out into mid and see. เฮียและแดนขึ้นบนนะมีรีคอนยิงหลังควัน Pretty much naked. This has been a theme here for PRX. They seem to take very retracted positions in mid. They don't เนี่ย want DRX to veer all the way down. เอ้ยเป็นไปเล็กก็คือเป็นไปเล็กว่ะแกมีแผนดันเยอะจริง And maybe let ชอบไง TRX, ชอบ which is มันอยู่ในสายเลือดของ Paper Lake ครับ teams maybe burn through the clock a เป็น little สไตล์ bit สไตล์การ before they ทำทีม have ของ an เขา engage. ต้อง I ดัน think you're right, and I think you know it's worked ต้องมี pretty จังหวะ well on แบบ some ลั of ก these ไก่ rounds here when DRX has tried to go for B. โอ้หน้าตายมากครับหน้าตาย A มาก little ครับ bit tougher for them to get through a flash spot here onto Foxy 9 with the blade storm pop. He's gonna go up and over right on top of Benkai, but he whiffs completely. Yeah, a bold move, but it backfires.
And we're starting to see that B is getting harder and harder to clear, but Mako and RB fight back something to Bankai now out of the picture. Got RB scrambling over here to plant the spike. Mako gets one. Can he get two? อุ้ยแล้วเหลือไอ้นี่แกไอ้ทำไมไอ้นี่มันเป็นอะไรชอบอยู่คนสุดท้ายวะไอ้ยี่นี่แม่งของจริงว่ะไอ้ยี่นี่แม่งของจริงไอ้ยี่นี่แม่งเป็นอะไรมันชอบอยู่คนสุดท้ายวะ Looking for potentially a crunch here, and it's just Buzz on it right now with his utility as the killjoy. So there's opportunity here for PRX if they can eliminate Buzz pretty effectively. But you can see Buzz is playing this very, very safe. He does not want to give his life up for free. We've got something coming in here. I've always felt that PRX is going to be more suited on the attacker side on a sense, since they already are a very aggressive team. something ไปแล้ว something ไปแล้วบ้าแล้วครับบ้าแล้วโอเคถอยก่อนดูเซตอัพการรีเทคของทีมนะ DRX ครับเป็นยังไงคือตั้งใจจะรีเทค A อยู่แล้วครับเซตอัพไม่ได้สู้เลยแล้วแฟด Utility now dumping for DRX and PRX is handling really well. โคตรแจ่ม They're not out of the woods yet though. And another great shot. I mean, they are getting them so well. มานะถ้าได้ปืนพกมานะ And so the only one that's left now is RB in a 1 versus 5. It's an unimaginable comeback. เจสันว่ามึงไม่รอดว่ะ This is going to be the first win and the start of what will be, if they're going to pull through this, many more for PRX. But round 1 is always the most important round in either half of a Valorant. มาแล้วอย่างเงี้ยมาอยู่ครับเปเปอร์เล็กมันชอบอยู่แล้วบุกอะ This should be maybe an easy 5th round win after this. เฮ้ยนี่อะไร I think this is, obviously it's flawless, so it's really good, but they're able to get through there for free, and Buzz has to play defensively as the มึงเย่ได้แบบมีความสุขมากเลยว่ะ definitely DRX gambling a little bit there that they thought maybe that B site would be where the pistol went, but PRX there slow in terms of their kind of initial movement. It's not like that was a off the rip, just hit and go. เหี้ยพีคแก Time พีค with it, and it is a couple of rifles being invested here with พีคแล้วครับ and something. Let's โกรธ see แล้ว put this to good use. All right, we've got something coming in now. อ้าวเริ่ม And they're หาย going โกรธ to แล้ว actually just back up. เริ่มหายโกรธ Feeling uncomfortable, and that's some good instinct right there. เหมือนถ้าไปจะโกรธหนักกว่าเดิมมาเลยถอยก่อน If you're in a round that's really a strain, there are these kind of odds games you can play. Like, what if we all stack on A or B, or 4 of us do? And a moment like that could have been really good for DRX. ในเฟกแต่ DRX ไม่หลงว่ะ We define them often as an aggressive team, but they do have a lot of foresight. มา B กลับไปแฟด A ช็อตการ์เด้นแล้วกลับมา B เด็กไม่หลง on the map, and they're doing it here, but the thing is DRX has read this pretty decently. So basically, it's right back to what it was before. Foxy with a great shot around the corner. Forsaken and Divide, though, cleaning things up. And now, remainder of DRX. วิ่งชิวไปหน่อยฮะวิ่งชิวไปหน่อยหัวล้มไป Yeah, it's going to be hard to imagine how you get a retake over here. As it's probably going to be that 5th round win. And so far, so good here. Beautiful shot there from Forsaken with the wall bang. มาโกะถือปืนวิ่งหนีนะฮะไอ้ยี่นี่ขี้ขโมยนะมาโกะอ่ะเฮ้ยของเขามึงเอามาทำไมเนี่ยทิ้งนี่ไงอ๋อมันบอกว่าถ้ามากูทิ้งนะมึงอย่าเข้ามานะมากูทิ้งนะมึงมากูทิ้งนะมาโกะบอกใครมากูทิ้งนะเอาดิเอามึงมาดิเอามาดิโกทิ้งเลยเพื่อนมาแล้วโกไอ้ห่วงไงโกมันไม่ได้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  Not giving DRX an inch. And so now we go into the 3rd round in the 2nd half. มันไม่ได้ครับมันไม่ได้ไอ้โกนี่มันชั่วร้ายจริงไงเงี้ยเป็นโคตรชั่วเลยหูยเจสันคมยังไง Yeah, exactly. I mean, you just need to win a couple of those fire rounds. ไม่ได้ปืนมาเพื่อน RB just wall spam something back to
the waiting screen. Yeah. Unbelievable. Even more iconic duo. Sova, that wall, and an Odin. That stupid animal. Yeah. ทำติงมันไม่ Exactly. มันไม่มาแล้ววะ Tail on the donkey, มันไม่ค่อยมาแบบนี้กูว่าซัมติงน่าจะดับไปแล้วครับเหมือนโมเมนตัมมันไม่ได้ฮะจังหวะอะไรมันไม่ได้แล้วน่าไปแล้ว But we've got a heavy stack over on to mid. Excuse me, they're not going to go into mid. They're going to actually creep up in towards tree. Had they gone to mid, Foxy 9 would be waiting, but instead it's going to be Stacks one way ว่ะ with a really นี่ nice ไปเจอ2 one-way ไหม setup. อุ้ย And he does get to confirm that they're present there. Yeah, and so now he's going to try to find the right timing here on either the entry or just to delay a little bit. Nobody has pushed yet. You've got Foxy 9 coming in. อ้าว What a หลบมีด Great way ไปโดนกระสุน out of that position, and Forsaken gets that kill. They're going to probe over here into A. They do identify the position of one of them. Mako fights back. Forsaken is taken out. Head to buy. 30 seconds left. What a shot! What by a- Mako! I mean, Foxy and Mako are making a meal here. Of Paper Rex is just Benkai left, and it's Foxy who's good for it. เชียร์มาโกะแม่งหันจะไปยิงรีคอน มันตัดสินใจไม่ยิงเดินเข้าควันหันกลับมาหัวแตก DRX เหี้ยโกะไอ้ reasserting ซ่า themselves. And again, you know, it's going to have to be a nearly flawless second half here for Paper Rex. So we're going to be in map 3. Beautiful wall bang to start. ดูเด่นมันหันไปยิงจะยิงรีคอนไม่เข้าไม่ยิงแล้วกูยิงคนดีกว่า But Mako and Foxy went into absolute beast mode back there, defending A. Yeah, even though Foxy แล้วดู is ฟ็อก spotted, ซี่เห็นปะ Mako's จังหวะ able to use ที่พีค that สุดท้ายอ่ะ information มันรอเพื่อน against จากเฮเว่นเดินมานั่น PRX. นะ They kind of tunnel onto รอ Foxy เพื่อนจาก a เฮ little เว่น bit. เดินมาแล้วก็ That พีค opens ด้วย up กัน Mako for ไอ้เชี่ย a แม่ง bit of เล่น a กัน flank โคตรแบบ angle. He's able to come in. มันละเอียดอ่ะมันเล็กๆน้อยๆมันสื่อสารกันจังหวะแบบเนี้ยมันทำให้แบบว่าดูสวยงามแล้วมันไม่มีทางที่จะแพ้ดับเบิลพี He has time and time again had stellar performances. เฮ้ยขอบคุณครับ He's just Nappy Mr. Nice Reliable. Always seems to ข be อบคุณ good ครับ for it. 14 เด็กขอบคุณมากครับผม The doctor. You know, I was thinking here, it's the battle of the RXs, right? It's like Yeah. the prescription battle. เฮ้ยเอ้า Um, นี่ไงวาร์ปสุ่ม4สุ่ม8นะไมฟิก Another flash just around the corner. Stacks pokes in. Did that actually connect? Oh, and something's ready. He takes Stacks out. อุ้ยทำติงมาว่ะ Down here in hell, Mako is waiting. He gets one, but is blindsided there by Oi! the side. Buzz Oi! doing it though. บัตรเอาไป2 RB at full health. เอ้ยมาแล้วได้เวลาโชว์ของซัมติงครับ He's calling in, you know, for RB's reinforcements, so they're going to lead with the drone, try to get the Oh, spot. he's done a really good job maneuvering around the drone. There is a blind spot here. Another one comes in. He actually... Oh, it actually doesn't connect. Yeah, because of the stairs. Yeah, it goes right over the little the ramp that connects the stairs. That was a confusing moment for a second. 30 seconds So left. again, he's still inside the blind spot. RB ไอ้ RB นี่กวนตีนนะ Remember, the time is not on. ที่สุดแล้วมึงเนี่ย something มึงแม่ง side ที่ here. สุดละ He needs RB to plant. That is audible. The Killjoy should have heard that, so they're going to come back around. This time RB going the long way นั่น around. ดูมัน So many angles to ดู cover. RB เล่นดิ But something is so clutch in moments like this. Yeah, this is a big Ui! one for him. He's got the first. Chia! Can he Oi! buzz off? Oh no, the gun wasn't out! Oh, in no. the middle of the weapon switch. นี่ Oh. And the มัน did เคี้ยว too. มันเคี้ยว Shots มันเคี้ยว fired นิ at ด the นึง body. Easy defuse. มันเคี้ยวนิดนึง Smooth มันเคี้ยวนิด exit นึง here for ขออนุญาตมันเคี้ยวนิดนึง ดูเด็ดดูเด็ด and putting it on the ไอ้เหี้ย board คนพูดถึงเยอะเหรอ second.คนพูดถึงเยอะอ่ะมึง Popping for sure. ไอ้เหี้ยแอบมันเคี้ยวครับ I thought something was going to do it. ไอ้บักนี่แม่ง You know, RB ไม่เกรงกลัว still a big piece of that. He's got ไม่ so จบ much ไม่ health. จบ He's ไม่ coming จบ from an unexpected angle. Yeah. But something's able Kia to kind man, Kia. of have that internal clock rolling where he's like, nah, he could have left tree. I need to Yeah. check main. And he finds the perfect time for it. You can see right there. That's clean. It was a smart move too. He tries to dive up towards tree because he thinks that Killjoy's still up. มึงดูหน้ามันดิมึงดูหน้ามันดิหน้ามันแบบ But he didn't even have his gun in hand. Right, ไอ้ exactly. แม่งไอ้ที่เมมนั่นคือยิงศพนะ It was just เมมนั่นยิงศพนะ ไม่ได้ยิงคนแบบตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยยิงศพล้วน 50% right. Second half, not quite there, but now it's a weak buy here for Paper Rex, a Stinger, some Sheriffs, something able to get the Blade Storm off the back of that Alt Orb. So some big tools here for Paper Rex. Certainly, แต่คมเห็นไหมมันดูมันยิงไอ้ RB we've seen that เนี่ยมัน something's โคตรค quite ม good with the blades. Yeah, I mean, it's going to have to be on the back of something, right? Maybe they can farm out some better weapons if they get a kill or two. But if something, you know, if his crosshairs don't connect to some heads, this is going to be the 12th round win here. And as good as Paper X is and as strong as they've looked, I don't imagine a world where they're going to then catch up 12 to 12.
and bring us into OT. Yeah, it would be a monumental task. One of the best comebacks we've ever seen in VCT history. If they do it, I'd love to see it, but it is against especially DRX really tough. But yeah, the flash is there, and something just shot right out. RB's just holding it down. โอ้โหถ้าไมฟิกตายเมื่อกี้นี่ฮานะไม่รู้นะว่าไมฟิกอยู่ตรงนี้แล้ววิ่งเข้ามาโดนกระสุนในเฮีย He's been pinged inside a boathouse, and the spike is actually out. It's not in his hand, so he can't plant. So they're basically just going to run the clock and force him to come out. He's got 30 HP. The crossfire that's set up over here makes this just so hard to have a moment you can ever come out. It's so difficult. All they have to do is stay back and wait. 10 seconds on the clock. I don't even know if that's going to run out and kill both of them. 2 ปี DRX ชนะตลอดใช่ไหมเป็นเล็กไม่เคยชนะ DRX เลยในระยะเวลา 2 ปีโหดสถิติมันโหดจังวะเอางี้ว่ะโซนนี้มันแพ้ใครหรือเปล่าไอ DRX เนี่ยกูรู้สึกว่ามันแพ้ใครวะมันนับได้เลยมั้งเบื่อไม่เคยแพ้ Get your vampires ready, kids. We're getting into the twilight. แพ้เซติเบตเหรอเอาดีสิแพ้เซต้ากับ NTS มันแพ้น้อยเอาง่ายแม่งแพ้น้อยมากเนี่ยไอ RB เนี่ยแม่งสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมั้งเนี่ย RB สแต็กอะไรพวกยุคแรกอะพวกวิชั่นไทเกอร์อะแม่งแบบไม่แพ้เลยอะ They have to. I mean, it's do or die now, and they've got to find something. So should have enough for a buy, certainly. But beyond that, you know, things have been tough for them. You can see, you know, something as spectacular as he was in his debut. It has been lackluster so far against Foxy 9, and that was kind of the big thing that. วินเลทมาประมาณ 95% อ่ะ 95% 90 บวกแล้วกัน90ถ้าในโซนนี้นะอาจจะมีแพ้บ้างก็ตามที่ทีม2ทีมที่เหลือมันเอาหมดเลย But so far is certainly Foxy 9 is coming out ahead in that equation. Yeah, and look, I think that, you know, we saw PRX look just incredible a week ago, but they're against a different opponent. And the thing is, DRX seems to be so good at shutting them down before they can really do what they wanted. I'm worried for him. I would love to go to overtime. I just don't think it can happen in this first map on Ascent. Yeah, no, I think that's... So, something with the operator here. ที่เหลือมันล่อกูเละ Love to see it, but it's a flash and down. something โอ้ดู something เดี๋ยวเนี่ยโคตรเศร้าอ่ะ Oh, well, I spoke too soon. RB snuck around the corner. That's the opt down. เอาได้บอม This is, you know, เอาได้บอมอ๋อมีอันติโอเมนครับมีอันติโอเมนครับ I don't know, man. This is tough for PRX. Okay, so they go ahead and use the omen ult to grab it. เฮ้ย Just around the corner here. Yeah. Dang. Looks like RB didn't want to use his Hunter's Fury. เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ Maybe wanted to save it for a lockdown instead. This retake still. Devai is his ult. Curious if he's going to try to pop this to kind of prevent any of this aggression. Buzz is just shutting him out anyway. RB good for another. Oh, it's over. Beautifully done. That's going to be it. Spike will be diffused. GG. Buzz just pushes out, but Foxy 9 and Stacks get a couple. It's a 2 for 2. Jing fights Foxy takes Jing out. เฮ้ย Becoming มัน more ยัง and เอา more หัว of ไป a trade. แล้วเจ็บครับตัวสุดท้ายรู้ดูเดเล่นเนี้ยบไม่เกินหน้าที่รอให้วางก่อนยังได้หนีไปกูว่าแล้วตามสเต็ปไอโกะมันไอโกะนี่มันเล่นเก่งไปแล้วมันไปนู่นเลยเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยโกะไอชีดูมาโกะเดินว่าแต่เดินไปไหนวะใคร IGL เป็นไปเด็กอย่างนี้เป็นใครไม่ลงดาวัยครับดาวัยเป็นทำหน้าที่เป็นหลักๆนะตอนที่เป็นใครลงก็เป็นโค IGL อยู่แล้วแบบคอยเสริมอะไรเงี้ยพอเบนไม่อยู่ดีดาวัยก็ทำได้เต็มตัวสบายมาก
they get a couple themselves. ผู้สอบทีเหรอ But at the end of the day, I mean, if you look at Mako's player cam, and he looks like he's doing like data entry. He's just sitting there. He's just moving through spreadsheets. Like, RQ But like you talk to him, and it's funny because he said in interviews RQ he's secret actually like เฮ้ย really. มีการเล็งรอกระโดดเช็ค Got a lot of motion underneath. something ฮะ certainly doesn't wear it on his face. I'll say that much. We go now to round 2. วันนี้ยังไม่ได้กรีดยังไม่ได้การ์ดเลยนะ something วันเนี้ย RB is the first line of defense. Astra bubbles ready. นี่เพื่อนคอนแทคให้อยู่ก็เลยไม่ได้เปิดควัน It's gonna be that duel we've seen so many โอ้ย times. เกือบกรีด Something whips and is something มันเกือบกรีดแล้วไอ้สัตว์ HP. They can't get into B. They're going to back up. It's a long walk in through A, especially if nobody goes through mid, and that's exactly what's going to happen. So over here on the other side, Stacks as well as Buzz will be on the receiving end. Yeah, so the good news here. พี่ก้าไม่ได้เล่นเลย something เพิ่งมาได้เล่นเลยพี่บุ๋มคิดว่าไง From Stacks เกี่ยวอะไรอะมาก่อนมาหลังไงมันต้องต่อคิวไง Until there's contact made. Now the contact has been เนี่ย made. ที่กูคิด DRX has to rotate quickly. อันนี้คือที่กูคิด Stacks gets that first shot there onto Divide. Not able to get it just yet, and the defense is so good with Buzz taking Jing out as well. Spike is going to be up over here in the upper area of A. We've still got Mako down here lurking, and he gets two. Unreal! DRX is ไม่ไหววะ Could not have been more perfect. that was so good. It's so funny because in the past, DRX has made it clear that they are not a big fan of shotguns, and it's a big reason why they sometimes avoid this map is because it works. So now they're kind of like, well, I guess it works for everybody else. We better do it too. I guess it's time to sit and vents with the judge after all. เนี่ย พอได้ไปล่าคนแล้วไม่อยากไปเก็บเวลเหรอ มันเหรอ If you're the hero long enough, eventually you become the villain. yeah. ท่านจะมันกว่านี้มันต้องเปิดแดงน้ำมันจัด โอ้ย ใส่ทุกดงเลยเพื่อน แต่ก็ไหวปะ แต่ในแมปแดง มันไม่ใส่ของอะไรกัน ไม่ถือว่าแมปดำนะคนน้อย อยู่กันมา1 ปีขอบคุณมากครับน้องออมสิน Right now I see a pretty even spread with no clear committed territory. Almost feels must win. Now, all right, Stacks gets a little bit deeper here, so he can try to play off his own flash. Not going to happen. อ้าวทำอะไร Forsaken able to shut that down. Good reaction here. Good little bait and ไอ้ switch. เรื่องไอ้ก้านี่แม่ง Yeah, bit of an overextension there from ปัญหาโลกแตก DRX. ทุกครั้งที่มีเปเปอร์เล็กก็ต้องมีชื่อนี้ Some spots open here. We see some tension แน่นอน building ฮะ here into mid. Something lurking just inside the smoke. Shots fired out. He can't connect, so he backs back out. He knew something was up. It seems like they may seesaw back over into B. Yeah, But we saw in the previous round how that went. They weren't able to get anywhere in there. I like this though because they know that there's a fair amount of defenses that has been towards A. เฮ้ยมาแล้วว่ะ something เป็นไง They take quite a bit of damage. Something down. เริ่มโชว์เริ่ม entry Again, they're keeping DRX honest by pushing them to certain sides of the map and then able to เริ่มเชิญ try to get through, lesser defenses on the other side. Yeah, they're going to plant the spike right by the stairs. Mako going to come down here. Sheriff in hand. Something so low. But if he could just take down one more agent. Like เฮ้ยอะไร there, Foxy takes him out. นี่ไงเจอน้องจริงกูไอ้สัตว์ PRX. Just Mako remaining. You can't imagine a world where this is going to work. This should be the first PRX win on the board. And a very important one at that, because let's not forget how the game on Ascent went. It was really just DRX win after win after win, where even though PRX pulled through later on and started ผมไม่เคยมองก้าเป็นนักแข่งเลยนะตั้งแต่เข้าทีมมามันมีคนที่ดีกว่า Great start here for PRX if you're rooting อัน for นี้ก็ them. ถูก Yeah, exactly. Oh, Mako does find another kill. Not the end of the world for PRX, but ไอ้ที่กล้าไปมันมีแต่คนเก่ง to give that one over. They are able to keep Mako from ๆ dying มัน to ก็ the เลย spike ประมาณ there. นั้นแหละครับ So that is an extra ult orb. พูดกี่รอบ10 รอบ 20 รอบมันก็ต้องเหมือนเดิม PRX, which is คำเดิม nice. But yeah, I like what you're saying, right? Because last ที่กู time บอกว่า at the beginning of the map, กล้าเก่งนะ round 3. ไม่ใช่มัน Right? ไม่ They เก่ง won the bonus. And here, แต่ที่มันอยู่อ่ะมันมีคนเก่งกว่าโค้ชก็ต้องเลือกอะไรที่แม่งเก่งกว่า some damage done, but อะไร not ที่แม่งดีที่สุด in terms of their เขาเน้นผลงานฮะไม่ได้เน้น Mako gets the one, okay, เอาใจ fine. คนดูฮะ But they're able to prevent him from taking the gun or dying to the spike either way. I think Mako maybe didn't have quite enough time to get out, it looked like. But regardless, a nice little round there. Let's see what they can do. Jing, fast entry.
But it's going to be slowed up here by some snake bites. Another utility going to dodge. โอกาสที่การได้ลงก็คือมีคนเจ็บอะตัวสำรอง Just the sound cues from Jing's entry. Yeah, they do have something all the way onto the B side yet. They've crept up into A, but haven't managed to get that spike in there just yet. They're going to try to come out. They do end up spotting the KO deep over there onto the. เน้นผลงานไม่ได้ครอบครัวเหมือนฟูเซนเอาแล้วมาได้ยังไงมาได้ยังไงครับมาได้ยังไง They're going to back off, but something's rotating back over, so this looks like it may be a fake rotate here. เลี้ยวมาได้ไง See if they can catch DRX a little bit off guard. Stacks saw him, has to flash, got a good one. โอ้โหดาวไหวไม่โดนแฟดได้ไงวะ A little bit too greedy with that flash there. There was not enough room for him to try to come out. Kind of an impulsive move there. And now แล้วไม่2-0ไงประเด็นเหี้ยเสียเวลาฆ่าคนกูหมด It's a great กู2ดูไหมเหี้ยกูจะไปฆ่าคนในอัลเบียน calling shots for เหี้ยก็อยากอาละวาด when Ben Kai's not here to fake a rotate. They've been doing this a lot in the beginning of the map here, going to one side, kind of putting some pressure, and then rotating to the other side, whether it be start at B, start at A, rotate to the other side. This time around, they fake it. They're like, okay, let's make it look like we're doing that, and then we're going to sneak right underneath DRX's noses. They're not ready for it. ตำแหน่งขอให้กำลังใจอ่ะ Off guard, you know, he tries to throw the flash. คือเล่นตลกแล้วเอากล้าไปเล่นตลกแล้ว เอาไปเล่นมุกแล้วเหรอ Play here for PRX. ไปเวนั้นแล้ว ไอคนชื่ออีธานหลังๆอ่ะของ AA อ่ะก็ไปทางนั้นแล้วไปทางให้กำลังใจแล้ว เมื่อก่อนก็มือปืน หลังๆไม่ต้องให้กำลังใจ กำลังใจ ให้กำลังใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เอาเหรอ ใช่ อ๋อให้กำลังใจตลอดมา ตลอดแล้ว ก็ว่าอยู่ ทีมต้องการกำลังใจ AA แม่งแบบรุ่งเรืองเลยเด้อุ้ย ใช่ เฮียเป็นไง ขาดไม่ได้ตัวนี้ ผมจะซัมติงฮะ A map that certainly, you know, DRX has showed weakness on, and so I respect the teams want to play them. We saw a Talon last week. They tried the triple duelist, didn't go so good. But here for PRX, so far it looks great. Now you get a timeout, an early one, maybe the หัวหน้า earliest เชียร์ลีดเดอร์ตัวนั้น that I can หัวหน้า remember เลย so far this year. เสียงดังไงเหี้ยโคตรลั่นอ่ะ เดี๋ยวยูถ้าหัวหน้าทีเด็ดๆ ตัวเสียงลั่นอ่ะเขาเลยเขาให้มาเอ้ยชอบอเล็กชอบอเล็กไม่พูดอย่างนี้อเล็กชอบอเล็กเริ่มชอบแล้วถ้าผลงานอย่างเงี้ยดีน้องเอาอีก ตรวจอยู่ เกมแบบหนึ่งแกบ่นยับโอ้ยกลัวเริ่มไม่ชอบแล้วใครเถียงไม่เย็ดคิวเขาหมดเลยไอ้เหี้ยใครไปเถียงแกดูดีบีบ น่าใจซัมติง บีบกล้ามแล้วแม่งบีบกล้ามแล้ว I think especially with somebody like ห้าม Stacks เถียงเว้ย took the shot and backed out and then saved that flash for later on, maybe with the retake. That might be the move. But you know, so far so good here for PRX. They're able to push in and secure these locations, and they've won the last 2 rounds. Yeah, I fully agree with you. I think Stacks probably overthought that situation just a little bit there. His reaction to it wasn't, you know, what he probably wanted. If he could go back in time and do it again, I think you're right. He would rather just go for shots. I think that's ไม่ใช่เหมือน certainly the better play. But right now, I think, you know, for DRX, I think you need to be a little bit closer to the vest here with your utility early in the round. Hold on to it a little bit longer because you're seeing PRX kind of taking space, make entries. นานๆทีจริงจะโดนดรอปสัตว์เอ้ยน้องจริงกู Stacks though. Oh my God, with the frenzy. ต้นดอกไปไหน เป็นโดนสำรองเลย1 ตาไม่สำรองเขาเรียกว่าซิกแมนเฮ้ยเอาแล้วแม่งบ้าแล้ว Straight up and over there from something. Doing some serious damage. Mako right in the middle of that snake. ชิมันมาแล้วว่ะซัมติง Good for it. โดน Now you are on RB with a bucky. เอาแล้วได้เวลาครับได้เวลาเฉิดอย่างนี้แมป3ได้มันนะแมป3มีเจ็ตไหมปกติ Why not, right? เอ้าแมป3ไม่มีเจ็ตเนี่ยเป็นนีออนปะ It isn't bad if it works. Neon late. Of course, this is like a great idea from Stacks, but something here gets the spot, sees one, and on the way down, gets the final one. Literally in midair, falling and firing with a Vandal. Crazy. Teach me how to control the Vandal like that. I have no idea. And so this is the ขอบคุ first ณครับ time ไอ้ now วัน that ดิ้งซัม DRX ที has โห been in the 15 เดือน lead ของมาก in ครั our บผม best of 3. How far can they go? This next round, a pivotal one as big buys are coming in here. Something, by the way, on the น้อง operator. จริงฮะน้องจริง And he's going to be at B right now. น้องจริงมาเคลียร์ Heaven A Frankly, a lot more sound over ไอ here โกะ at A. โอ้ไอโกะเล่นมุมโกงไอ้เหี้ย Come down here and RB. อุ้ย Oh
อุ้ย no, he's got แล้วถ้าเขา the พลิก crosshair on มุ the มนู้น right, น่ะ but RB's actually gonna be on โอ้ the โห left. ดีนะแม่งเป็นสแนป That แล้วมึงตายแล้ว almost ทำจริง hit. เฮ้ยทำจริงเล่น Almost เล่น hit. เสี่ยงจังวะ RB there. เล่นโคตรเสี่ยง You know, having a shot whiz by the ears. Now the push is on. It looks like towards the A site, but DRX is playing very, very safe. Those Seekers, though, they're all going kind of the wrong way. Okay, finally they turn up into heaven, and now they're going to know that there's a lot of activity going on. So DRX just standing pat here, just trying to find the flank angles. But look at this. Mako through sewer, something through spawn. Yeah, this is such a funny lurk. We have the player with the operator lurking here. Stacks trades out. Buzz gets the เอา kill เทกัน on สวยครับ Mind Freak. โอ้ย Lurking, but I think that Mako's going to come up from behind. โอ้ Beautifully done. บอสโกะฮะเอาแล้วถ้าไปอยู่ข้างบนได้ไงอ่ะ Kill, just Jing left over. And let's remember that was an extremely อ๋อมาจากเฮฟ big เว่นครับ buy round there for PRX. มาจากเฮฟเว่น You don't normally see that though. สไปร์ตายอยู่ข้างบนก็เลยต้องเดินขึ้นไปเก็บ เข้าไซด์ไม่ได้ Like that, Mako เกียร์บอส great โกะ play in the sewers. You know, ultimately, you know, they thought nobody was behind him. It was not the case at all. Well, we've seen this a couple times where PRX is so confident in something's Do it, Gordy. individual Do it, skill, and Gordy. they'll send him out on his own. Yeah. To say, look, you're good enough ไอ้เหี้ย that นี่ we มันเก่งจัง trust วะ your individual senses and ability แม่ง to ของ get จริ the ง job ว่ะโก done, ะ whatever the situation may be. เก่ง And แบบ this เก่ง time, มากๆ you อ่ะ know, we saw it in Ascent where he tried to push deep into DRX territory with the Blade Storm out. Didn't go his way. This time with the op, even though he doesn't get the kill, you know, he buys some time. He gets a little bit of confusion going early. And still, though, Mako with the better counter move. You know, I don't think at all what เฮียแมวมอง DRX ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ what DRX did was better. มึงไปหามาจากไหน And ไว้ Mako ตัวเนี้ย looking like that completely caught them off guard. Looks like we might have Hey, our go, first Nick. push up into mid. We haven't had that much action over here yet. But we see the spike is now being couriered up here. There is a pretty good crossfire setup here for DRX. Oh, and hold on a second. Mako's going to loop around over here into Nail. And here we go. Beautiful spray into the smoke. เฮียแฟนทอมไอ้สัตว์ Showstopper ready. โอ้โหเรียบร้อยน้องจริง Unbelievable. เฮียที่พี่บูมชมไว้ ขอถอนได้ไหมขอถอนได้ไหม The initial spray Yeah, from got Rocky, that. sure, a little bit on the lucky side, but the follow-up there from Foxy 9 with the snake bite underneath on the อะไร pad for where Jing wanted to be. So well dialed up there on the fly from DRX. All right, Forsaken coming แรงไหม out. พี่น้องเสียใจหยอกน้องกันเฉย Mako all the way in the back. They are into mid. It's going to be a low stack over here down on A. It's Buzz and Stacks waiting. And I actually Mako's going to be โอ้ able ได้ to ยิน wrap เสียงครับ around. ยังไง It's ก็ not มา gonna นี่ be an easy ปาไฟเบรกไป seizure here. Oh, Stacks is so good. Another flash. And look at the tactics โอ้ย being โอ้ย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  executed โอ้ย now. Yeah, I mean, PRX is getting killed. They don't even see what's happening. Yeah, I mean, exactly. PRX, เฮียเจสันโดนแฟด they're trying to find the timings to come out, and every time DRX is เอ้า reading it เล็กไม่ perfectly ชอบ with the flashes. You know, นาน the ๆที flashes เจอ come นะ out. เจสัน Sure, โดน they แฟด lose อ่ะ one there, but it doesn't matter. They win the round. That's what's more important here. This reaction ไม่ชอบ from นะ Mako is just dumb. That's not even fair. I mean, that's That was just wild, yeah. so good. And look at Foxy finds the perfect timing. And look at this. Every time you see the lights over their eyes because they're flashed, I mean, it just means the setup could not be better. Every little bit that they're spending into the round is getting utilized and it's getting them the kills. They're getting value. Exactly. And you know, here we are, the second time out here. This time for PRX, they were starting to take the lead, and we see this from time to time. ดูดิเฮีย So กอด the อกแล้ว further อ่ะ into a half you get, the better weapons you get, the more Oi. utility you get. And that's when a good team can create an opportunity against another team, and that's what DRX did back there. Yeah, exactly. It was a great timeout from Termi. You know, เจสันซูซาน almost โต้ always see DRX come out of timeouts and win the next round. Yeah. Or their next buy round, at least. I should put it that way. They're so adept at reading their opponents and coming up with new stuff. Now, แต่จริงช่วงนี้ผมยาวนะ you know, DRX saw some creativity there as well. The reaction to Jing's ult, so that's good. A lot of the boxes you want to see ticked here for DRX are being ticked. Got good responses to what PRX is throwing at them. You've got good kind of mid-rounding decisions, and now you're not kind of falling for some of PRX's map, you know, back and forth. They're trying to be tricky with their rotations. So far, the discipline is paying off. Now, PRX is going to dodge that early knife, but now Stacks is going to recheck and he's going to confirm. So, good staggering of utility here for DRX to keep track of at least some of the positions of PRX. They're going to hide Foxy. Yeah,
We've actually got Foxy with a bit of a lurk over here. They're not ready at all. Oh yeah, actually missed that first shot. Doesn't matter. Pulls back around to buy, takes Stacks out. Oh, beautifully done. Forsaken is gone. ไอ้เหี้ย Getting that Foxy value out of the showstopper. ไอ้เหี้ยแม่งตายยากมันรอดแถมฆ่าด้วยครับ That was such a good set โอ้แล้ว play ไม่ฟิก there. โอ้ Oh my god, Mako's reaction timing is just insane. โอ้ยินเซนว่ะถึงกับชมเลยแต่ว่าเร็วจริงนะหรือว่าแอบเห็นปืนก่อนวะ Here into กูว่าเห็นปืนก่อนว่ะช็อตนี้แม่งเร็วเกินไปเหมือนพีไฟเลยเฮีย And around this corner is Foxy 9, who just has the most ดูช็อต beautiful หน่อยดิ spray down, ไว closing มาก that ครับ out, ช็อตมาโกะยิ giving งอ่ะ us the 5th round win. You know, there was this moment of this glimmer of hope for PRX for a little bit. I'm worried it might be short-lived. It does ไอ้เหี้ย seem ไม่ like เห็น PRX ปืนด้วย is สัตว์ starting to hunker แม่งเร็ว down มาก and figure out how exactly PRX หน้าโผล่มาครึ่งนึงไอ้สัตว์ไปแล้ว Well thought out here by DRX, right? Like Foxy takes initial contact. Reaction then time Stacks ฮะ is there to มา throw โกะ his utility and swing off สมาธิ of it. And even if Stacks dies, วาง then เป้า Foxy has another out with the ฟุตเวิร์กดี flashbacks in his ult. I mean, that's just ไม่เห็นปืนแน่นอน so 100% well layered there from DRX. The early spotting with the utility, that whole round was them กระสุนไม่โผล่ไมฟิกกระสุนไม่โผล่ just Yeah. completely reading them. Okay, so it's going to be, at least for now, ผมว่าปิงดิฟว่ะ building up over here today. They're going to go with the ปัญญา same อ่อน set ไปโอเว่นไป over มึง here. ไปไหนก็ไป Foxy 9. And he will be able to hear them if they go through sewers too quickly. ไอ้เหี้ยโอเว่นวันนั้นอะไม่รู้กูน่าจะยังวันนั้นมันไปแฟนมิตรฟูเซนใช่ไหมแล้วมันมีเกม DRX ให้เล่นว่าเดี๋ยวขึ้นมาเล่นกับกูเนี่ยกูเลยเลือกคู่เลือกมันมา Oh my god. มันให้สตรีมเมอร์เนี่ย This is หรือพวก very พี่ bad เนี่ย intel right now. It doesn't ทาย really matter that ทายชื่อปืน Mike is almost over to กับ the สกิน side. ปืนให้มันทายว่ามันสกินอะไรเล่นคนที่5เล่นคู่ที่5บอกโอ้พี่เอาปืนให้เป๊ะนะสกินปืนผมแม่น กูรู้เยอะ พ่อ แม่น คน จ้า อื่นตอบได้คนละครั้งไอ้ยี่นี่ล่อไป3ผิดหมดเลย Mako's taken out by Divide. ขนาดกูโกงให้แล้วนะ The jump. RB takes him back out, gets the revenge. Oi! He keeps it going. Ooh, what a shot. Something has something to say about that. That means เขาบอก it's gonna be เขา a เก่ง 2 versus มาก 2. The spike is not planted yet. Something. อุ้ยซัมติง อุ้ย Another. อุ้ยโอ้โห Buzz is so low. 1, 2. Ooh. Unreal. One of the most important rounds in map 2 มาดิ was clutched ไม่ by ใจไม่ Buzz. ใจ He had almost no HP. Had something just gotten that one click off, it'd be a different story. It would be 5-4. Instead, it's 6-3. This is just such a great read here from RB and Mako. You know, the poison cloud comes up, RB smokes go up, Yeah. they're ready for that push. RB gets a free kill, but Jing has a great entry there with the blast pack that breaks the crosshairs of มันรีบ Mako ยิงไปไหนวะ initial ซัมติงอ่ะ defenses คือมันเป็นแบบว่า of DRX. สาย So ยิง they เร็วอ่ะ gain some space, get in there, allow So something to put that low. operator to good use. One got But that Buzz before. just Instead, it's too นี่ดู much. ช็อตนี้ดิ ยิงสแปมเป้ง This is just มันออกมายิงเพื่อนตรงนี้ ยิง great read. RB's gonna be. He was peeking into garage. Yes, He's sir. gonna confirm. They both did actually. As Sky's Bird, yes ซับ Bird, excuse me. 2 เม็ด spotted Buzz. เต็ม Buzz gonna pull back. Making a lot of noise มัน over here, but มัน it รีบ does ยิง appear to อ่ะ be a ruse. Spike's actually มัน over มัน here แบบ now. ว่าพีคมาปุ๊บไปพีคมาปุ๊บไปอ่ะ But not too far out of center. Mako's not convinced either. Meanwhile, radio silence over here onto the A site. Scouting does confirm there's some agents over here. Surely Foxy 9's position can't work again, right? Like, Yeah. surely. I keep looking at this and I'm like, you can't do this every time, right? But maybe it's that เฮ้ย kind of counterintuitive. ไอ้ยี่เล่นปืน idea, โกงนะ right? ไอ้สัตว์ You know, ฟ็อก they're ซี่ assuming there's going to be more randomization. ยี่ฟ็อกซี่เล่นบ้องโตเอาโอ้โห He does pop out. ไอ้นี่เหม็นบ่อยนะเว้ยไอ้นี่เหม็นบ่อยนะเว้ย Half of that. เหม็นอุกอาจมากอ่ะ That's a huge opening. ง่ายๆอย่างนี้ Because now you force DRX to lose control of A Heaven, which is such an important part of Ui, the A site. Mako, Now they'reสู้ gonna จริ try ง to ดิ just push through the back, and it's a double swing, and Mako can only get one before Jing with the Vandal finds him. All right, they're going to try to come all the way around from the back. Stacks takes Mind Freak out. โอ้ยสวยจริงเอาเรื่องว่ะ That's a wild interaction. เฮ้ยมาอีกแล้ว You can barely see any health on the bar. เหลือไอ้เวนี่อีกแล้ว I was confused. I thought our like overlay bugged out or มัน something. มาแล้ว So RB's going to come in here. This is doable, and if he does do it, it would be another insane clutch moment, especially after DRX stole that round. อุ้ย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  The last one. อุ้ยอุ้ยอุ้ย DRX. อุ้ยอุ้ย Trying to double swing him. Waiting for him to pop มาดิ out. He มาดิ can't find the kill on the ไหวไหมล่ะ cross.
Jing has to use that paint shells to buy a little bit of time. They're going to try to make a gauntlet for RB to move through. RB decides เซฟดีกว่า RB บอก instead go up into heaven. ไม่ไหว No real reason to save, but RB ไม่ไหวกับจริงเว้ย if he didn't want to, I would ตัวจริงไม่ได้ไอ้เหี้ย but there just isn't enough time. So Yeah, I think he just doesn't. เฮ้ย It's too difficult. และเป็นที่อะไรดูดตรงแหล่งด้วยนะ And I don't know that they're going to find him either. And so now it's going to be 6-5, a pleasantly close, back and forth here. 6-4. Excuse me. Yeah. No, it's just great. I mean, ถ้าเป็นแบบว่า this is fine. มันวางบอมอ่ะแล้วฝั่งนู้น2คนมันรีเทคมันอ่ะว่ามันเอา If they get one more, แต่ถ้ามันเข้าไปอ่ะก็ยากอยู่ That's respectable on split. Which is playing a ถ้ามัน little เป็น bit more ฝ่ายการ balanced รีเทค map นะ changes, the ว่ามัน very เอาให้ kind of 2-1 อ่ะ attacker-sided map changes they made. Right. In the most recent update to it, but yeah, I mean, I think overall, you know, you're เป็น seeing แค่ some แบ็ค really ขวา good stuff จะมา from สู้อะไร PRX. กับจิง They're ดันโด making good วะ adjustments now. They're RB reading the คือแบ็คขวา positions ใช่ of ไหม DRX. So ไก DRX แบ็ค trying to เฮ้ยว่ามึง sort of เล่น rock ฟีฟ่า paper เยอะไป scissors วะ them with some of those maneuvers. Now Buzz has an มึงเล่ operator, นฟีฟ่าเยอะไป has his ult. They're trying to bait out for him with a little bit of utility here, but Jing's utility is going to spot him. Oh my God! Doesn't get the connection. Shot a little bit too late. The operator's going to be pulled all the way back towards spawn now, and they're making some noise over here at B. Nobody's committed yet. The spike is still waiting, and there's going to be a push into mid here. The Foxy's ready. Oh wow! I can't believe that. See the barrel of the gun come out first. You'd think that Foxy would have gotten the connections, but he does not. Oh yeah, that was wild. มั่วนะบัสเองแอบมั่วนะ Even got one kill now. เฮ้ยเอา Stacks เฮ้ย three. ปักโตด Unbelievable Stacks. เอามาจากไหนอ่ะ Nothing else mattered. แล้วไม่มีใครมองเลย I thought this was Paper X's round. Unreal. 7-4. One more round left in the first half. An expensive loss here for Paper X. Stacks from the top rope, just dropping the elbow down on him, man. Crazy. Unbelievable. I was just, Alex เอาไง I thought this was going ถาม great. หาอเล็กเลยเหรอ You said Jing gets that swing. เบ่งกล้ามแล้วมั้งตอนเนี้ยอเล็กอะ Buzz is only good for one, and then Stacks just able to kind of sneak up on the back of the stairs, and nobody's watching it for Paper X. That's kind of either a miscommunication or kind of a lack of protocols set up for that situation. Somebody needs to be watching that area, and they โอ้ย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  But can he find a target? สวย Oh จริง my เนาะ God. Jing does take RB out. มาแล้วไอ้เหี้ยเจที่โดดไกลที่สุดในโลก Heals back up. JJ, Gonna huh? be a plant on B. Well, looks like it might be a very quick final round to this. All right, something in Foxy 9. อันนี้อะไรอ่ะ Won this time by Foxy 9 once more. He's going to wrap around. Jing is not able to stop him. อุ้ยดาวไวครับตัวเปลี่ยนเกม huge push coming now. Flash. Oh, they stop it! They stop it! ดาวไวตัวเป็นเกม It's just stacks โอ้ left. ดาวไวครับ There were none. That's ดาวไว gonna be มา a แฟงหลังครับ 7-5 here, and it delightfully close. Back and forth here with DRX and Paper X. DRX with just the slightest lead. That's definitely winnable. And you know, who knows? Maybe it's an overtime. I mean, it's split. This is the map that just seemingly brings overtimes. Yeah. Like Santa brings, presents on Christmas, man. Like this is a great map in terms of how evenly it seems to end up for a lot of teams. So, a flash out the rip. Foxy there does spot Jing behind. Fumbled a little bit there. Wasn't able to make any connections. Something so low on HP along with Jing. But something that takes Foxy 9 out. As long as you're still alive, you can still do Foxy damage. แม่ง This มั่ว map ว่ะ with ตา something เนี้ย to do. ฟ็อกซี่แม่งไม่ค่อยถึงว่ะ Very weak ฟ็อก players ซี่นายอะไร for เนี่ย Paper X though. Oh. Max finding something there. แต่ที่นั่นตายได้ไง Backside. So good push. Now let's see what Paper X has on this retake. A little bit of utility, a little bit of sky utility. 2 snake bites. Yeah. Stack's gonna come around here, and he Oi! doesn't get either. Forsaken wipes. Just Buzz remaining. อะไร And now it's getting closer and closer. It's gonna be 7-6. PRX. ด่านกันว่ะไอ้เหี้ยแล้วแกได้ปืนพกด้วยอย่างนี้ Another 7-7 ครับ huge pistol round win for Paper Yeah, X. and again, much needed if they're gonna come out ahead here. It's gonna be off the back of a pistol round win. Yeah, I think that swing สั่งกา out, แฟกินดีก wasn't ว่า a bad idea. Just went right across Forsaken's crosshairs. As he had ชาสตรอเบอรี่ I like the idea. เจลลี่น้ำผึ้งโอ้โห นี่มันอะไรวะนะ Lining up, it just he kind of unintentionally just took the same angle รสชาติเป็นไง Mako was at. Put his head right in Forsaken's crosshair.
And that's all she wrote there for that round. So, yeah, DRX has a tough task certainly now. Just classics. Bit of utility there from Device. He sets up with his judge to try to harass any maybe fast hits or something like that if DRX just slam through. And they may just go right by him though. Everybody's gonna slowly maneuver up into a heaven. Forsaken comes out with the scout, gets to confirm. Oh my god, so good. Oh! Damn, RB is sick. That was wild. He's going to come in here once again with a spike plant over in the very back of A. Forsaken! What is happening with Forsaken in the second half of this map on Split? He's killing everybody. Feeling good and something good for the final one with the judge. Yeah, Forsaken has been really good this second half already. He's got like 5 or 6 kills. Phenomenal. 7-7. Such a strong start here for PRX. And they're doing exactly what we said they needed to do. They need to step it up here in these early rounds. They can't just win the most expensive rounds they have. And if they're going to be able to do this, I think we could end up with a win or maybe even overtime. Who knows? I think so. It looks that way to me. This certainly smells of overtime or a third map. You know, are they going to be the first ones to take a map off DRX here in VCT Pacific? Time will tell, but a tough task now. DRX guns in hands, but there's a few rifles in PRX's buy as well. So the boom bot there. Something comes out there with the push. It looks like DRX is going to wane away here from B Garage, creeping through Ramen. But there's some possible encounters here with Forsaken, who, by the way, Forsaken's been playing out of his mind in the second half so far. Yeah. I think he's gotten like 50% of the kills the first 2 rounds in the second half. It's crazy. I think you're absolutely right. I mean, it's been really nuts. What is this? The dog is strafing. The dog jiggle. The dog is jiggle peeking. It's like it looks like Yoru's like clone that he sends out. You know, just gets stuck on walls, and you're like, oh man. Oh no! Something gets one. Top peaks. Oh, he's gonna try to get away. He actually does manage to get out of there. Beautiful play there by something. Bunny hops away. Able to snag that Phantom on the way out as well, so that's nice. Seekers come out, but quickly dealt with here by Buzz, so not much information, but Jing doesn't need it. He's just good with it. Foxy บูมให้ฝึกอ่านปากเหรอ วิธีการชนะมิดต้องทำแบบกู มึงไม่เห็นอ่ะมิกมันเบอหมดเลยนะเจอกูไปเนี่ยเอาเห็นเต็มเห็นเต็มโอ้ยอุ้ยโอ้โหบาสแพกเอาไอ้เหี้ยบาสแพกฟอกโอ้ไอ้เหี้ยชื่อไอ้ฟ็อกนี่แม่งได้เรื่องทุกตัวได้เรื่องทุกตัวจริงๆนะเว้ยชื่อฟ็อกอะทุกตัวครับบอกตรงอะไรฟ็อกเนี่ยได้ทุกดูดิแล้วมันไปบาสแพกพี่อาร์บีเขาทำใหม่โอ้โหแล้วยิงโอ้โหตายแล้วยิงอย่างงี้โอ้ยคือชื่อฟ็อกนี่มาตรฐานเดียวกันครับมาตรฐานเดียวกัน low eco round here. Yeah, this is. I mean, if they win it, it would be incredible, but it's very unlikely. And so this is probably going to go 9-7 here, unless DRX can really do some kind of miracle play. Something perched back here with the operator. บาสแพ็กสุดหล่อเฮ้ยซิ่งจังอ่ะเฮ้ยโกงไปเปล่าปืนมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่หยุดเลยดิ Forsaken, but he was pretty ready. However, the follow-up was good, so they're able to upgrade a gun at least. Put a vandal in. แม่งวิ่งไม่หยุดเลยแม่งเอียงข้างมาเลยเซตได้วอร์มละอันนี้บอกเลยเซตต้องวอร์มละต้องลงละ Really important duel because RB had that spike. If RB dies there, เอ้าแบบ3 not good either. Aqua going down to Jake. All right, Buzz takes Mind Freak out. Again, it could still go either way here. It looks like they're going to get an easy plant up onto B. They've sandbagged the rest of PRX out. เนี่ยถ้ามีจริงว่าแบบแรกดูดีนะถ้ามีจริงแต่ว่าคอมมันไม่ใช่ But Buzz comes from the side. Astro Wall comes down and blocks Jing out. Whatever's on the other side of that is a mystery for now. The spike ticks away. เรียบร้อยตัวเปลี่ยนเกมครับสแต็ก อุ้ย
from heaven, but only the stinger. โลกเหมือนกันแต่ก็โลกเหมือนกัน So close, a tap of the spike, but no, it's Divide. Huge play here from Divide. That's going to be the 9th win. เอ้ยมีโลกเหมือนกันนะ I mean, still, it's a good eco round for DRX, even though they don't win it. But they needed to, you know, you almost felt like if that round comes through, they might turn this map and win it instead of. Yeah. I mean, that was a clutch. ต้องทำเอาครับต้องทำเอา time and space to your will here. DRX doing that off of the cheapest, worst guns you can have. Yeah, I mean, a big part of this is Buzz upgrading to that Vandal, able to find 3 kills. They invest the Cosmic Divide, but Buzz then, ดาวัยเฮีย when they really needed him, not able to stabilize his aim when Divide steps through. เฮียดาวัยว่ะ Love it. คำลา Needs to figure out เฮียดาวัยว่ะ what can they tighten up, what loose เก่ง ends ครับ can เก่ง be เก่ง fixed, ช็อตนี้เก่งจริง what hard parts can be sanded down. And I'm not sure if there's any one thing they're really doing wrong. We're seeing some crazy plays here from Forsaken and Divide, by the way. It's tough right now. You're not really seeing much bend from PRX. They're certainly not breaking. โอ้ You know, the retakes have อ been เล็ก good. นี่ You know, if DRX takes space, they react Oh, well Gam. to it. Like everything that Yeah, man, DRX feel is ah. trying is being มัน thwarted. เฟี้ยว So อ่ะ now ไม่ขยับนิดขยับหน่อยกล้ามโผล่ maybe we see some มีไหม kind of อันนี้มีไหม set play fast. แม่งกล้ามปูดเลยเฮีย Really look like it. But we'll see exactly what they want to do. Let's see now. You know, DRX is known for their executes. This might be time to dial up one of those กูต้องไปเล่นบ้างแล้ววะ tested, you know, throw จะได้ everything, all เฟี้ยว your utility at the beginning of the round, get a kill, get the plant down. เฮียพรุ่งนี้ออกกำลังกายไหม Okay, well, they get Whoa. something. That's nice. ซัมติงมันได้ป่าวะ Funny engagement over there. เล่นมุก They did try to popเอา over จริง into เพื่อนไม่ B. มุก They ended up with a trade พรุ่ง out. นี้ออกกำลัง Fox กาย had นะ something. That rivalry just continues ไม่ on. เอาดิบูมยา อยู่เรื่อยเลยเหรอ Guys always taking each other out. ไอ้นี่มึงทำอะไรเก็บเวลเหรอ Back away from B. เก็บเวลอยู่ It's a pretty heavy stack. เหี้ยขยัน It's ซะด้วย actually Jing with a pretty big ออก lurk. ลูกขยันซะด้วยมึง It's not much is gonna come of it. เนี่ยผมบอก Unfortunately. เอาออกกำลัง They're กาย not ปุ๊บ mid. Yeah. That's the ล้วน good. That's like ภาพมาดิ the thing here for แขนหัก PaperX แน่ that มึง they can either assume it's going to be a regress towards B. อเล็กมันก็ They're going to go hit A. ก็ใหญ่ขนาดนั้นนะกล้าม You อ่ะ can see that they're ว่า kind of splitting 2-2. วันนั้นน่ะไปเล่น So I like กล้าม that กับไอ้ยุทธ PaperX อะ read that after the timeout. They were expecting วัน that แรก next ไอ้เหี้ย hit ก็ out ปวด the ปวด main door. ปวดได้ปวดตึงๆใช่ So they're กู still ไปฟังมาจากไหนไม่รู้ long range วัน shot สอง here ไป with Divide. ต้องซ้ำเมื่อนต้องซ้ ปวดดีต้องซ้ ำเหี้ยแขนอยู่เงี้ยไอ้เหี้ยทั้งวันเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคือยืดไม่ได้เลยแขนอยู่เงี้ยทั้งวันน่ะทั้งวันแบบยืดโอ้ยแบบตึงแบบ ำยี่ไม่ใช่วันเดียวด้วยสัตว์ หลายวันน่ะเหี้ย หลายวันอยู่ ตึงอ่ะ If they can get this ยี่เขาบอก one, ต้องไปซ้ำเหี้ย ต้อง ไป ซ้ำ นะ ไอ้เหี้ยใครแม่งฝังกูมาวะไอ้เหี้ยกูพาเพื่อนกูไปซ้ำแม่งแล้วเล่นเกมไม่สะดวกเลยไอ้เหี้ย แค่วันแรกก็ปวดก็ยังพอได้อยู่นะ พอไปซ้ำเท่านั้นแหละ ใช่ไหมปวดมันต้องซ้ำไหมกูว่ามันต้องซ้ำไปถึงจะถูกมันถึงจะได้เข้าไง พวกเราซ้ำผิดจุดอะไรกัน เอ้าเหรอต้องพักเอ้ายึดมั่วนี่ควาย แล้วใครบอกต้องซ้ำวะ โง่ กู เลย เคยได้ยินกูก็เคย มั ได้ น ยินเลย มันไม่ต้องซ้ำมันก็กูหงิกอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันน่ะแบบเดินแล้วแบบโอ้ยแบบมันตึงอ่ะมันตึงเว้ยมันยืดไม่ได้เลยอ่ะมันแบบมันเจ็บมาก PaperX read that initial idea, but they lose something for it, and that's a big loss. But I think the money should be okay. For the side of PaperX, they had won quite. ปวดแสดงว่าเล่นโดนใช่เหรอ Stabilize here now. Keep their ไอ้เหี้ย economy. แดกโปรตีนไม่พอน่าจะต้องหาหมอไอ้สัตว์ไอ้ที่ปวดนั่นน่ะ Can't quite get that operator going again, but enough for buys otherwise. And a few แดก calls โปรตีน here. ไม่พอ Divide ต้องหาหมอ is you have Jing with that showstopper. Fox สูตรไหน 9 has ครับ his showstopper. สูตรใหม่ครับ Plus has his ult. ปวดต้องซับแล้วตอนนั้นยกแต่ดัมเบล A ไง lot of tools here for both sides. วันต่อมาเชี่ยแม่งตึงมาไอ้สัตว์เอาอีก Decide to pull the trigger. เรียบร้อย Get that no command ตึงมา there. ไอ้สัตว์ Here we go. เชี่ยแม่งแน่นมาไอ้สัตว์ No targets though. หลังจากนั้นก็เรียบร้อยลาก่อน เฮ้ เฮ้ยน่ากลัว Stacks with the plan is it's going to have to be a pretty serious retake from PRX. We've got Mind Freak up in heaven. Can't find a target just yet. ไม่คลายกล้ามเนื้อแน่นอนนะครับไปยกเลย They're really only going to be able to come in from alleyway and heaven.
มันถึงต้องมีเทรนเนอร์ไงใช่ว่าใครๆจะไปออกนัวเนียได้มันก็ต้องมีความรู้ Now Buzz gonna tuck himself up, set up the crossfire here. There is not much that PRX can do, and they are already wanting to leave. Something, trying to see if he can maybe find. เชี่ยอยากออกกำลังกายเลยว่ะ There's nothing he can do. It's gonna be 9-9. มีใครเป็นเทรนเนอร์อยู่แถวรามอินทรา109มั้งวะ Here they did not overextend. มาดิ They know this is going to be their พรุ่งนี้เริ่ม toughest match yet. And if they're going to win it, พรุ่งนี้ they're going to have to กู do กล้าม it โต with เล the ย guns from this lost round. พรุ่งนี้กล้ามโตเลย The economy's funky here for the side of PRX. So another timeout. อากูลผมเอาดี Into the playbook. What's going to be the response now? I thought PRX played this okay. At the beginning of the round, they recognized the situation with Foxy with the showstopper and backed off of it. They still took damage, but it wasn't critical damage. They didn't lose any players. But then they didn't really have a follow. ผมครับเทรนเนอร์พี่จะมาตียิมแย่งเข็มกัดผมไหม With that no command early, they couldn't ยัง really มีแต่ get สา into หร่ายเฮีย a comfortable setup, I suppose, to set things through. So แล้วมึงท่าอะไรเหรอว่าแต่ kind of curious to see. เดี๋ยวกูท่านลมไปปราบแม่งเลยเฮียปัญญาอ่อนนี่ Adjust. Are they going to play a bit more for retake? Or are they going to try to get aggressive again? You know, we've seen something at the beginning of these rounds, wanting to take duels against DRX, and certainly he can find trades. But the value สนามกีฬารามอินทรา sometimes seems to be a little bit lacking. รามอินทรา109หมู่บ้านอะไรครับโอ้ DRX seeming to be strong, คือจำเป็นต้องเจาะจงไหม We just don't นี่ have กู that ต้องบอกที่อยู่กูแล้วเหรอ And remember that DRX is up 1-0. They had a very แค่มึงรู้ว่า109มึงก็แค่ไปตายห่าละ Split is turning out to be a lot more interesting. So we're finished with our break. There. This is a pretty big buy round here, by the way. For paper. อ้าว99แล้วเหรอ I guess ไม่เท่าไหร่นี่ว่า save those guns from the previous round. So this is actually โอ้โห let's see ไม if they ฟิก can make it work as they go into this next part. เชี่ยไมฟิก RB ไม่ได้ยิงเลยฮะ Quite where they'd want him to be, but the Bulldogs have been great for him this half. So you know what? Maybe that's just the better gun to have, I suppose, for them as Poison Cloud. Not really do much there. Just looking to see. I think DRX is trying to bait a little bit. เลียวยิมเหรอ Maybe some เสิร์ชเลย ability to ไกล come ไหม through. เลียว Now ยิม certainly have a read, but with the stack PRX is here, they're going to try to basically do to DRX what DRX did to them last time. It's almost the exact same setup. It's like the same formation as before. Showstopper! ไอ้บูมจะไปแล้ว Oh my God! Jink takes Foxy 9 out. A big moment, a big start here for PRX. They've dropped 2, and now the attacker side. It's going to be very tough to infiltrate อุ้ยไกลจังอะ of the map here, and an almost full rotation โอ้ back around to B. I just love this. มี PRX เทรน is like, yeah, เนอร์ we เหรอ saw you do it. We can do it. เฮียแล้วกูมาจัดอะถ้ากูทีมเทรนเนอร์อะเทรนเนอร์โทรมาละ Look at how fanned Hello, out Kap. they are now. They're reading the situation very, very ครับ well. วางไว้ได้เลยครับพี่ Recognizing Hey, that DRX I'm has Tinder. tried to rotate over to B. ฟังอะไรไหม Damage done to Mind Tinder Freak here, มา though. I don't think Build any up. in return to RB, so มาพอดีเลยอะ 30 seconds left. ปุดป่า Max here gonna เดี๋ยว try มา to เว้ย swing through. Can't win Oh, that oh. trade. Yeah, takes out RB. Oh my God! That was the craziest shot I've ever seen. Woo! Oh my God. That was nasty. Well, they got wrecked at A, and now they're getting wrecked at B. And now it's just Mako. This means PRX is going to 10 take the round. It's seconds going to be 10-9, just like the round before. This time the losing team tries to save that weapon into the next round. And I don't think he's going to get found. There's not enough time on the clock for that to happen. Yeah, but I mean, again, it's PRX here coming out of a timeout with a really good read on what DRX is trying to do. Yeah. They read this B push perfectly. They set themselves up with a very similar idea. What we saw DRX on the other side, you know, stagger the positioning in the utility, have that showstopper available. That is insane. Whew. How would I don't know. I don't even know how they do that. Yeah, I don't know how that's physically possible to do. Time to explode. Crazy. Well, now PRX is sitting on a ton of ultimates. Still the Viper's Pit for Divide, Forsaken as Seekers now. Something, the blades in the back pocket. Maybe saving those for... Whoa, Oh caught the tail end of that. Something takes Foxy out and escapes to safety. Now he's starting to feel it. Yeah, he's really turning it up. There. That's what they need. They need him to come alive. He's going to try to play this rope อุ้ย position. หลบ It's going to be good to back him off.
job by DRX. Buzz ไปฟาร์มกับเพื่อนยุทธเดี๋ยวเว้ย out getting Jing, looking for another. He's got two. He's making it happen. Gonna keep it going. The spike's been อ๋อด่านนี้ grabbed over here by RB. DRX มันไม่ค่อยเข้มนี่หว่า Ported up through mid. Looks like Stacks มันเกือบจะโดนในนั่นป่ะ GE หรือ RRQ นั่นแหละ They go right by each other. ที่มันโอเวอร์ไทม์เยอะๆอะ Oh, hold on. Something's coming back. อ้าว It's gonna be a key moment. นั่น And ทีม Stacks takes something out. ขยันเนี่ยขยัน Right now, PRX starting to fray at the seams a little bit here. Yeah, it's เกือบ a โดน great ทารอน here เกือบโดน by GE Buzz and Stacks. เกือบหมดอะ Sensing ด่านนี้มันไม่ค่อยเข้มเว้ย aggression, movement, เด็ก PRX and able to find it now. ถ้าเจอ DRX เลือกด่านนี้เลยใส่ชนะแน่ was trying to เอ้ย look as well, and Stacks แล้วมึงรู้ป่ะ had none of it. ไอวิชั่นไทเกอร์ก็แพ้กูด่านนี้แหละ Reading things so well. Now ไอ้ Devon RB gets อะ one, but Buzz แม่งกากด่านนี้จริง That's a great round there, especially from Buzz and แต่ที่เหลือของมันหมด They sense the movement from PRX. Just don't give them any opportunities to find flanks. Taking a quick look back here. Great start here from something. But really it was สั่ง Buzz กล้าม that สำเร็จ started รู to ปมาพี่ murder ใช่ครับ everywhere. And I was, you know, มาเป็น every แก้ time ว I'm เลย watching this, I'm watching something like how long is this guy going to stay alive because he will get kill after kill after kill. And when we saw Stack shut him down, that was, in my opinion, the signal that this round is over. Yeah, it feels like that. Device had some great moments. He is good at clutching, but all right, now something can find an เขาหมาย opportunity. หมายถึงทารอนล็อกอินหรือเปล่า RB setting up แน่แน่นั่นแน่ทรงโดดเล่นทรงโดดเล่นนะ For another. He's so เร็วนะ คน aggressive. นี้เร็วนะ คนนี้เร็วนะเอาดูดิเฮ้ยปั๊บ Decides to pull back. เฮ้ย But he burns so much utility out of Yeah. RB there. Yeah. So many stars had to be invested just to save his own life. อะไร He even วะ takes a chunk of มัน damage ไวแบบ through the wall. ไวอ่ะไวจริง Stack's able to heal him up, but that was a tough start there. ไอโดนอ่ะมันโดนเม็ดแรก Away with his life. เม็ดแรกที่มันยิง Everything is said and done, but ที่ still, เหลือไม่โดนเฮียเลยเลย investment. Now you're ฟุบฟับ as DRX kind of pot committed here. Your poison cloud and your toxic screen are already out. Foxy's just gonna clean the seekers. เฮ้ย Over here. To make it a little bit more ambiguous, you take all the seekers out at once. It's a tougher read. They're still committed up into male. เอาทำไมยี่นี่อยู่เดินขึ้นไปแต่นั่งสมาธินั้นล่วง Stax's position hasn't been Ui, dude. identified for DRX. ไปแล้วจ้า To, อ้าวมีเด้งเดียว right อ่ะ now, ชิบหายแล้วมึง something lurking Some- down here. นี่ไง Takes Foxy out. ดูดิโอ้ยไวจัด Buzz gets the revenge there. And Mako's Ôi, now đừng gonna mang cổ come đi. in here. It's just โอ้โห Mind Freak left. And now it's their site to take. เฮ้ยอะไรอ่ะ On the other side of the map is Divide, just waiting. That crosshair placement, man. That was crazy. God, it's just perfect. He's just so ready. เก่งจริงว่ะ I เยี่ยมมา mean, โกะ it's just it's incredible how well. แม่งตัวบอสแบบบอสของ DRX แล้วตอน That's นี้ my word of the day today. Like, I feel like I'm that count on Sesame Street. I'm That's like, right. discipline. Two headshots. เพอร์ฟอร์แมนซ์การยิงค่อนข้างแบบ มาตรฐานสูง But ครับ it, มาโกะ you use it with the RX because it makes sense. We've seen it so many times now. นานๆทีจะได้เห็นนะมาโกะแบบยิงไม่โดน Last couple of years doing Valorant, and we've seen this team. น้อยมาก They don't fumble much. They hang on to the ball and rarely let go. They have looked so strong. เอาต่อยกัน This แล้วเหร is อ the 11th ดี win. แล้วเอาเลย And it could be the 11th hour here for PRX. If they can't come back and get that 13th victory or go to overtime, it's going to be, the same business as usual here with DRX. As close as this map has been, if they win, I mean, I don't know what to say. I mean, DRX is looking so Hey, good. I got Something, the by the board way, here. is playing so well with these shots. Like, it's phenomenal. You can see the mechanical skill that he has. It's through the Yeah, roof. and the confidence. Yep. To just go out in the open with that operator. That operator that could, if he's killed, that's going to go to the other team. The money lost. Yeah, it's so brutal. It's crazy. So the ulti's been procced here for something, and he's waiting quietly over here at A. ไอ้เหี้ยสันติ Kind of be ambiguous setup right now for DRX. I think they're basically waiting for something. เอาดิไอ้เหี้ย Here in the ulti. จะนัวให้มีความรู้หน่อยไอ้โง่ไอ้เหี้ยควาย So this, ขยะ DRX is gonna get กูจัดการให้ละ It's going to be lost time until they can แรงไป eventually get more intel and push onto a spike site. ใครอะ Dax is ไม่รู้ kind กู of ขอ trying โดน to ด้วย sell
that there's stuff going on. Now he has to run. Something's hot on his tail. Stacks is ready for him though. ฟักโดดวะ Oh my God! เฮ้ย Stacks with a clutch play. They hunt him into the sewers, but his reaction time is ฟัก too โด good. ดวะอย่างงี้ There, we criticized him a little bit earlier. That was a good reaction. That was incredible. And so now it's going to be a spike site over here on to GG, B. We've got the rest of PRX coming around. They make this work. It's going to be tough. Guns are not great. A sheriff, a specter, and a fan. ไม่ได้โชว์เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย something อาทิตย์ที่แล้วเปิดตัวหวือหวาอยู่นะถือว่าเปิดตัวดีเว้ย เจอทีมไหน Got Buzz here with some peaks. จำไม่ได้ว่ะ GE หรือเปล่าวะ Pop flash, and there it is. The tactics are so good from DRX. All it is the buy left over, and then there's เจอทีวัน 12 ด่าน to เพร์ลอะ 10. Can PRX แก bring เปิด this ตัว into หวือหวา overtime? อยู่นะ Or is DRX just one round away from walking แบบ out of นี้ this best of 3, อาทิตย์นี้ winning ไม่ค่อย 2 หวื to อ 0? Yeah, you're not able to come through there with that low buy round. You're trying to catch Stacks, trying to put some pressure on him. They have a great read here to PRX. The Stacks is alone. The execution is just lacking. The follow-up behind something just not quite in time, and Stacks is able to kind of predict it and read the situation so well to get ahead of that flash. It's now or never. Yeah. Now or never here for PRX. Can they bring us those 2 wins? Let's not forget, PRX, when they were up against the ropes, they made the mistake. ใช้สไตล์แรงไม่ได้จริงๆนะเว้ยในแข่ง They were too aggressive. They were มัน light on ทำอย่างนั้น that ที่แบบว่า aggression. ที่มันเอ้ย Huge amount of damage. มันทำอย่างนั้นแบบว่าแนวแรงไม่ได้นะในแข่ง Can do that. โดน The นะ armor's gone. กูสังเกตนะไอเนี่ยชอบพีคสดๆบ่อย ไอ้ซัมติงมันนักเลงมากกล้าเล่นมากแบบกระโดดพีคแบบบ้าๆบอยๆแบบแกเอาอยู่ They know they're so close to that finish line. We see a little bit more creeping up into mid. Mid is not being watched. Instead, it looks like PRX is going to push down through A to try to get some intel. And mid is going to be the way that the spike's going to be brought in here. โอ้ Takes out one. นี่ไง Is then destroyed by Mind. แม่นเนอะเหี้ยเจอแตกไง Creating a headshot. Jing gonna shut Buzz เจอวัยรุ่น down. เกาหลี They're อะ gonna come up the rope with the shorty. They just swarm him. They're only able to get one before Divide gets another, or 2, excuse me. นี่บอสโกะมาแล้วครับแล้วมีอันติแผ่แม่บ้อด้วย อายุ Gonna come down on ที่มาหา A. กูดิมันโคตรเยอะ กูว่ามันคัดว่ะ Viper's pit comes up. Can Mako clutch this out? กูว่ามันคัดว่ะ Who else but Mako? Pressure, but they're not entering the Viper's pit. There's a lot of spots. ลำบากแล้วฮะ They're gonna try to set it up. อุ้ยมีรูให้เล่นอุ้ยเห็น He's spotted. He goes into the cover of อุ้ย the อุ้ย Viper's อุ้ย pit อุ้ย once อุ้ย more. โดนทุกเม็ดเลยครับฟอก 46 ไซเคิล remaining. ผมจัด That was a bit of a risk. He took a lot of damage for that because he got spotted. โดนโกะ They're แน่ gonna เลย try วะ to push กูว่า together. ได้กลิ่นเหมือนโดน He's ใน gonna be โกะ ready ไม่รู้ for it. แล้วเลือดโลเนี่ย Mako pokes back out. เฮ้ย He gets Oh my one. God. He gets เฮ้ย one. Oh my God! เรียบร้อย ไอ้โกะไอ้เหี้ย DRX goes 2-0 against PRX. เนี่ยโกะไม่ I ขอ don't ง know จริง how he does that. Time and time again. Mako is the clutch Mako. master for DRX. The best controller Who didn't we want have the in the one? Pacific, no doubt. A lot would say the best in the world right now. Jason, And you that don't. moments like that showไม่ you โดนได้ไงวะ why he's so หลักก็ ready จ่อเลยนะ เห็น for แล้วนะ that เว้ย situation. He's like, well, they're not coming in front of me. I think they might have stuck through the back. Let me spin, Good job. shoot. I heard the tap. Low I know there, he's man. right there. Snake Good fight. job. He's already weak. เนี่ย Perfection. เจสันพลาด And let's not forget, if PRX wins that, we might ขอดู be จอ in เจสันได้ไหม overtime right now. Yeah. And then maybe PRX could take it. Right. But, Mako, such a clutch moment back there. I gotta say, if anybody could do it, it was him. And this was just a great series. I know it was a 2-0. I'm sad.